Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Сажидин Саидгьасанов. И тӀвар чи лезги шииратда, лезги литературада тийижир кас бажагьат ава. Эхиримжи вахтунда интернет себеб яз адан машгъулвилер, адан границаяр, адан къаришмиш жезвай рекьер генани гегьенш хьанва. Мукьвара Сажидин муаллимдин тӀварцӀихъ Польшада адан яратмишунар перевод авунин кагъаз хтанва. И кагъаз чи райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовазни кьуна, ада чи хиве тунва Сажидин муаллимдин, гьадан яратмишунриз талукьарна са ихьтин гъвечӀи хьтин передача гьазурун, кьилди Сажидин муаллимдиз бахшна. Сажидин муаллим, чаз куьн лап хъсан чизвай кас я, чун лагьайвал, коллегаярни я. Гила чаз куь яратмишунрикай, куь переводрикай, квез Москвада Сергей Маслов лугьудай хъсан переводчик, вуч вичи вахтунда военныйвиле кӀвалахнавай офицер яз, исятда переводрал машгъул я. Хъсан, лап хъсан переводрин иеси я. Заз чиз, вичи вахтунда чи Расул Гамзатоваз Гребнев, Козловский жагъанатӀа, квез, заз чиз, ихьтин жагъуни, ихьтин кас жагъуни им яд кьадрин хьтин меслят. Куь уьмуьрда переводар, переводчикар, и алакъаяр, и терефдикай чаз куьне сифтенубат гьадакай рахана кӀанзава. Гьелбетда, шаир вичин ватанда вичин лезги шииратдалди машгьур жезва. Гьамни машгьур жезвайди эгер газетра акъудайтӀа, журналра акъудайтӀа, икӀ сифтедай яз, ата 87 лагьай йисара инкубатор станцияда кӀвалахдайла зун механик яз, гьана фена зи вуна кьван атаначир ихьтин шиирар акурла, ибур зун хъсан къаршиламишна, журналриз акъудна, и вуна кьван атаначир шииррикай халкьдин шиир хьана. Гьам музыкадиз элкъуьрна, Баба Гаджикулиева тапшурмишна, Амар Эюбов музыка кхьена, Рза Балади тамамарна, вуна кьван атаначир. И адалай гуьгъуьнизди Темпелди хиялар аваз тӀварни акъудна арада. И шиир рагьметлу Ибрагьим Гьуьсейнова подстрочник авуна, са кумих гада авазва, жегьил гада, литературный институт куьтягьна хтанва, Багьавдин Казиев. Заз ам акур кас туш. Ам за алахъна авуна жагъуриз, за жагъун хъувунач. Ахпа чан стха, гьада и вуна кьван атаначир, Почему ты пришёл не вчера, лагьана, перевод авуна, гьа инлай зал гьа Сажидин тӀвар кьурла вуна кьван атаначир, вуна кьван атаначир Сажидин рикӀел къведай исятда хьана. Гьелбетда, интернетдик ихьтин гзаф хийирлу кӀвалахар ква. Амма лугьуда хьи бубайри, вирт кӀандайда чӀичӀрикай вирт къачуда. А вирт къачуз такӀандаз миз-миз яда лагьана. Заз интернетдикай хийирлувал жагъана, заз гила таниш жедайбур зунни таниш хьана, захъ таниш жедайбур гзаф хьана. Заз гьикӀ ятӀани хатадай хьиз, и Сергей Маслован шиирар заз бегенмиш хьана, ам художник, ам вич офицер, морской флотдин, ахпа вичихъ ихьтин кораблийрин макетар туькӀуьрда, рикӀ алай кас я, шииратдалайни гзаф гьадал машгъул я. Ахпа чун таниш хьана адахъ галаз, заз и танишвилин патахъай идаз, за подстрочник ракъурда. Адаз гила урусдиз чидач кьван вуч ятӀа, за авунвай переводар къалурнач адаз. Идаз за лагьана, бес Крымда ихьтин референдум фенва. Гьадакай за ракъурайла, ида са хъсан перевод авуна, заз ракъурна, за гьа крымский са журналистдиз ракъурай вахтунда, а журналистди заз жаваб хтана, вуна кхьей в Крыму праздник лагьанвай шиирдикай лагьана. Праздник в Крыму. Праздник в Крыму лагьана. Адакай лагьана, Крымда авай инсанриз лагьана гимн хьанва лагьана, гзаф хъсан удачный я. Гьа икӀ за президентдин чар ва маса-маса тӀвар ракъурна, Шарвилидикай, ахмакьар патал закон авай туш лагьана, ихьтин зарафатдин шиирар ракъурна, хандихъ галаз рахай кьисаяр ракъурайла, ада заз ракъурай кьван переводар, авунвай кьван переводрикай ина са ктаб арадал атанва чаз. Исятда ам, заз минетна авай инжик жемир, Завай амай шейэрин переводда зун Ростовда я ама. Ахпа и интернетда акуна заз Михаил Лодзинский вуж лугьудай са полякди, «Гибель бумажных кораблям» лагьана. Ахьтин хъсан юмордал кхьена полякди. Ахпа зун таниш жез кӀанзава лагьана за Сергеяз. Ам гзаф хъсан шаир лагьана, переводар ийидайди я. Ахпа за идаз кхьена Михаилдиз, бес лагьана за, зун СтӀал Сулейманан фондунин председатель я, зун Агъа СтӀалдилай я, зун СтӀал Сулейманан ватанэгьли я. Захъ ихьтин переводар авайди я, муькуьди я, атӀа лагьана, за таниш хьун паталди са шумуд шиир ракъурна идаз, зун вуж кас ятӀа. Ида ахпа, и вуна къучи танчи, почему ты пришёл не вчера лагьана, ада а кьадар тарифар авуна заз ракъурна польский чӀалалди. Вичи английский чӀалални переводдалди зи тӀвар. Ахпа вичи Россияда кӀелнавайди я, Советрин гьукумат девирда знанияр къачунвайди я. Чи хейлин урусрин писателрин шиирар авунва перевод и Михаила польский чӀалаз. Гила гьада заз лагьанва, ви шиирар подстрочникриз агакьра, за гьабур переводда польский языкриз ва английский чӀалариз лагьана, ихьтин алакъаяр ава. Гьа ихьтин алакъаяр себебда Ташкентда са Мария Коровинади заз лагьана, за Дагъустандихъ галаз таниш жез кӀанзава, гьадакай передачаяр авун патал, вичи зурба шикилар язва, зурба кас я гьам, а дишегьли я, ихьтин еке къуллугъдал алайди я. Ахпа за идавай тӀалабна, женгчи руш лагьана чаз авазвай тир, ада къухма, ада и руш гъавай син авайди я, гьана гъавайла, ада ихьтин шикил яна рахкурна заз, вичи амай шикиларни лагьана, ибур гьада рахкурай шикилдай акъуднава, ихьтин танишвал хьанва. Исятдани зи гьабурукай алакъа ава. Гьелбетда, интернет зурба я. Ахпа эхиримжи вахтара заз акуна чи школьникри шиирар кхьиз, школа куьтягьдалди, абурукай сад-кьвед амукьзава, преданный инсанар гьана, вафалубур. Ахпа за ибур Нариман Шамсудиновичахъ галаз ва Мурадин Бабахановахъ галаз меслятар авурла, хъсан кӀвалах я лагьана, и Алмасдин къашар лагьана, ихьтин ктабар адал акъвазна, и месэла кьилди са Курхуьруьн са школадиз гьазурнава, кьилди за НуьцӀуьгърин школадиз гьазурна, кьилди за КӀварчагърин школадиз гьазурна. Ибур чпин аялрин шикилар алаз, гьарда вичин шиир, муькуьбур алаз, им аялрин шадвал хьана, ахпа внеклассный тухунин карда, а муаллимри лезги чӀалан, урус чӀалан тарсар гузвай муаллимризни еке тир ихьтин мучхулат хьанва, и чи лезги чӀалал алахъдай муькуь ихьтин кӀвалахра. Сажидин муаллим, чаз дугъриданни чна санал кӀвалахиз куь кӀвалахдин гьерекат, куь йигинвал чаз мукьувай таниш я. Гьайиф хьи, гьа квез авай хьтин энергия, квез авай хьтин йигинвал чи гзаф жегьилриз авач. Куь пакамлай кӀвалахал къвезва, кӀвалахлай хъфена, няналди, ксудалди интернетда куь алакъаяр исятда чаз сир туш, вири Россия квехъ галаз алакъада ава, Азербайжанда чи дустар тир Самур журналдихъ галаз, Алам журналдихъ галаз, гьакӀ инал, куьне инал лагьайвал, Михаил Джагела, гьадан куь адресдиз кхьенвай кьве гаф чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, Михаилад кхьенва: О хозяине, который приглашает на вчера. Има ихтилат физвайди я, вуна вучиз атаначир, гьадан перевод авур. Читал и другие ваши стихотворения на других сайтах, на Яндексе искал. Низкий поклон замечательному, великому поэту от всей души. Совершенно чин тийидай касди. Лап гьадак гьакьван ашкъи хъхьана, гьадаз куь шиирар, куь цӀарар лап бегенмиш я. И зазни куь чир жедалди, гьа куь сифтени-сифте, са заз туш, заз чиз вири чи халкьариз, вуна вучиз атаначир, гьам халисан, халисан классика язва. И гьа и къайдада куьне маса шиирни туькӀуьрзава, инал куьне лагьайвал, аялар патал гзаф кӀвалахар куьне тухузва, исятда школада тухузва, интернетда тухузва. Куь гъилик акъатнавай шейэрикай гьабурал чун, заз хквез кӀанзава, кьилди къачуртӀа, куьне кхьенвай ихьтин лезги чи халкьарин мецера гьатнавай НуькӀ хала, мах элкъуьрна, КӀватӀи кӀватӀаш, Аци-баци, гьа ибурал чун мукьвал хквен, вучиз лагьайтӀа гзаф вахтара чи аялрин бахчайра авай тербиячийри лугьуз хьи, чаз лезги чӀалал рахадай материалар авач, ктабар авач, кхьизвач чи шаирри. Чна гьа гафар таб тирди къе тестикьарда. Чун инлай рахун. И НуькӀ хала гьикӀ атана тӀарадал? НуькӀ хала зи хиялдани авай туш. Заз ахварай акуна, вун лезгийрин шаир яз, къени Конек-горбунок переводнавач. Аял чӀавуз са ихьтин чӀехи ктаб тухвайди за, са вуч ятӀани кӀелайди за. Гьа ктабди заз авай туш. Пакамахъ къарагъна зун ктабрихъ къекъвена, авач ктаб. Ахпа заз школада лагьайла, Рагъиб муаллимди Махмудова вичин рушаз бахшнавай ктаб гана, зани ахварай ибуралай башламишна авуна лезгидалди подстрочникар, за башламишна кхьиз. Гьа ктабдин? Ам гила Арбен Къардаш акъуднавай. Заз гьич туштӀа са кьвед-пуд-кьуд глава авайди я переводнавай. АтӀа вичин оригиналдиз килигайла, ибур гуьрчегбур я, шедеврар я Пушкинан, хьтин, зи шиир заз бегенмиш хьанач. Белки за настроение авачиди. Мад хтана, мад хтана, са кӀан хьанач, эхирни за и адан Конек-горбунокдин лагьана за, КӀулац балкӀандин. Сюжетни восточный я. За, лагьана за, гьим за авуна подстрочник, заз акъудна ийизвайди я, атӀана ганвай заказ авач эхир. АкӀ вучиз лагьана за, чаз чи лезги махар авай куьмек. Зани къачуна, НуькӀ халадикай авазвай тир, НуькӀ халади дабанда цаз акъудиз туна вайчӀи вуна, ахпа я зи цаз ахце, я заз фу це, алатиз акурла фу гана лагьана. Ада гайи фу, чубанрив гайила, я зи фу ахце, я заз фу дерце. Им просто ахьтин грубый яз эгечӀнавай ма, заз и кӀвалах кӀан хьанач. Ашукь уьздена кӀанияр, мехъериз кӀан хьайила, идаз кепекар жагъун тавурла Бакудиз фидайла къазанмишиз, ида руш, кӀанзавай руш гваз катзавай арада НуькӀ халадиз акуна, ида гьарай акъатна. Хабарни авай гун за квез, жагъуналла са цунвай, кьасухдай чи нуькӀрен гуьле тикан къазунвай. Мани гъиз кьуьлиз къугъвадайла кӀубандиз, ягъалмиша чи нуькӀрен цаз ада дабандиз. Ида фена арз авурла, къариди тӀанурда цӀай кьун тийизвай. Ида дерди хъана вуч. Ашукьдин свас хкиз физвайди яз, чан дидеди, ваз букари къведа лагьана, пуд фу гана. Ида вичин дерди кӀелайла, цӀимилар кутуна незвай чубанри, фу жагъин тийиз, гьакӀан нек тӀуьрла къен фида хьи, цӀимилар кутазвайди ида гьибарна лагьана, бес чаз фу гъанач лагьана, чӀехиди ракъурнавач. Эхпер ида пуд фу гана, атӀабур лагьана, вун ихьтин хъсан вафалу кардиз физвайди я, ваз букари къведа лагьана, пуд гьер гана. А ханди темягь авайди лагьана. Ида фена темягь атай, атӀабур гана, ида куьрелди атлатмишна, руш атӀабур виш гана, идакай чи лезги театрди, исятдалай главный режиссёр яз ва бухсуси режиссёр, адан кӀвалах тухвайди, рагьметлу Абдулкъадир Сайдумов тир, идакай кьве сятдин къене гудай еке тир шей арадал атана. Куьне НуькӀ халадин кьилин къаматни дегишарна. Виликдай тапарар хъсан тиртӀа, тапарарзавай тир, идахъ акъудиз цадалхъа, ну, цаз, тӀанурдиз цаз гьикӀ акъудна кьван. Гьилебаз лагьай жеда. Алдатмишзавай тир, ихьтин вымогатель тир ма. Ахпа адалайни къецелайни куьмекдиз къведа, ам хьана. Идакай героиня хьана, идакай хъсан шей хьана, чи аялриз кӀелдай, тамашдай хъсан дискани авайди я чи ана, арабир гузвайди я. Сажидин муаллим, НуькӀ хала хьиз куьне Аци-бацидални. Аци-бацидални хьана, КӀватӀи-кӀватӀашални. Гьабурукай маса авторрини менфят къачузва гьа тӀварарикай. КӀватӀи-кӀватӀаш авай тир, агъалар ава кӀватӀай фольклорда, са 4-5 цӀар. Ви тӀвар вуж я? КӀватӀи-кӀватӀаш. Ви тӀуьн вуч я? Са ленгераш. КӀвалах квез дач. Мажал авач, рекьин квез мажал авач. Им темпелрин темпел тир. Заз и кӀвалах кӀан хьанач. Им аватӀа, КӀелербан Мурада кӀелер хуьдайла, жанавурдик кваз гатай кӀел хуьн паталди, ида кӀватӀи-кӀватӀ шаз, ихьтин халкьдин геройдиз эверайла, атӀам атана акъатзава, ви тӀвар вуж я? КӀватӀи-кӀватӀаш. Ви тӀуьн вуч я? Селин гераш. Ял куьз гьадач, мажал авач. Рекьин куьз гьадач, ажал авач. Идакай бессмертный шей хьана, Къурбан Гьакимов, за чухсагъулар лагьана, вуна идакай бессмертный шей авуна. И рекьяй ишлемишна. Ахпа акуна заз, и за нуькӀ хала, и эци-меци акъудай туш гьелелигда, и нуькӀ халади акъатайла, Кар журналра, муькуьбуру вирида халкьари башламишна махар шиирдал къуьриз. За садра авур кӀвалах кьвед лагьай сеферда ийидай туш, куьз лагьайтӀа кьенятвал кӀандайди я. А эци-меци за авуна, амма ахпа Ибрагьим Гьусейновни кхьида заз чизвачир, рагьметлу Ибрагьим Гьусейнова лагьана, им хъсан шикилар яна туькӀуьрнава, Ганиевалда Марата, аферин лугьуз кӀанзава а касдиз, са художник туван гьадавай хьиз ядач. Ахпа и Ибрагьим Гьусейнова эци-мецидикай кхьена шей вичи кӀелайла, Сажидин муаллим лагьана, адакай зани кхьена, ада драма яз къалурайди я. Ну, ви концовка лагьана хъсан хьана, ваз аферин, чухсагъул. Ахпа са кӀвалах мад рикӀел хкиз кӀанзава, мад чун аялрал хквез кӀанзава, вучиз лагьайтӀа, чун гьелер патал къуллугъда. И аламатдин тур, гьам урусрин рэп лугьудай махунин давамун я, чаз чизвайвал, гьам лап хъсан чешне къачудай хьтин шей хьана. Ам ихьтин хьанва, месела, гьелбетда, и рэпа, турп перевод авуртӀани жезва, лезги чӀалалди ма, ихтияр ава кьван. Ахпа заз и кӀвалах кӀан хьанач, зун шаир яз, заз им шиирдал гъиз кӀан хьана. Шиирдал гъидайла, заз кӀан хьана, гьадаз садлан турп жагъай туш хьи, кьуьзуь итим, къари, салагъ къведайла, ибур санал тумар авай са гъвечӀи турба жагъанва. И турбада жагъай тумар ибуру цанва. И тумар арада турпуни тумнаваз, ну, атӀа и вири саламваяр адетда экъечӀна. И турп аламатдин турп хьана, и урусри къалурай хьтин. Ахпа им акъудун паталди и кьуьзуь къужади ялна хьанач, къаридиз эверна хьанач, кьифирез эверна хирда, хтулдиз эверна хьанач, кицӀиз эверна хьанач, кациз эверна хьанач, кьифна атайла акъудна. ИкӀ акъудай турп ибуруз нез гьайиф атана. Аламатдин турп яз, ибур жагъурна улакь, яна тухвана базардиз, и турп акурла, ида заз, ада заз эхир виридалай зурба пул гана пачагьди къачуна и турп, вичин аниз гъиз, ахпа и турп къачурдалай гуьгъуьниз, идаз гайи пулунихъ, ида рушаз булушкаяр, къаридиз парталар, ахпа кациз кӀвал, кицӀиз кума ва кьифирез ибуруз жагъурна, ибурукай адаз гурди, ина лугьузва ман, месела, ида шиирдалди аялри кӀелдай хъсан шикиларни къачуна, за интернетдай чи лезгийрин шикиларни къачуна, за аялриз ихьтин кӀелдай шей авуна. Гьайифди кӀвалах сад я, са-са ктабар я. За акъатзавач, месела, ибурукай кьвед акъудай сад ваз гана кӀанзава. Сажидин муаллим, и зи вилик мад квазва, гьелбетда, куьне кхьенва, куьн патал, чан аялар, им еке хьтин шей я, риваятрин камари, ахпа алфавитриз талукь яз, йисан 12 ваз. Ибур вири кӀелиз регьят, куьне дихьне лагьайвал, атӀа, конёк-горбунок хьиз, бажаван къайдада кьезилдиз кхьенва. Ё гьарф гзаф четин я ман. Ё ёлка я чаз цӀийи йис, ё ёлка я чаз цӀийи йис, Аяз буба галаз къвезвай, живедин руш мани ягъиз, чаз шадвилер къалаз къвезвай. Ёдкай рахадайла. Ина, месела, ичин кхьена китаб, йифиз кхьена ич, и гьарф. Ич, ич ятӀа ярукь къвез, кӀас янавай сараралди, иер крар хьана кӀан квез, къалурнавай краралди. Ибур за гьар са гьарфуниз аялрин рикӀел къведайвал, аялриз хурлай чир жедайвал, ибур за туькӀуьрна, и 12 вацран къене вуч аватӀа, ибур за шикилар яна, ибур за атӀа журналризни акъатнава, гьелбетда, чи аялрин яслира авайбуру, школайра авайбуру чи журналар къачунайтӀа, гьабурукай менфят къачуда. Ну, ибур кьилди ктабар яз акъудна, гьар яслидин сад-кьвед за багъишайбурни ава. За, месела, Чубарукдиз фейила, гьи аялриз талукьарна вири ктабар за гана. Адалай къецелай за Чубарукдиз, чан Чубарук лагьана, хъсан шиир кхьена, Марина Саидовнади аферин, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, чӀугур зегьмет, гьадаз аялрин гимнни хьанва, чан Чубарук тухвай. Адалай къецелай аялри чпи язава. Им гьакьван хуш жедай кӀвалах я хьи, аялри чпи чан Чубарук лагьана, вучиз лагьайтӀа чубарукар чими хьайила къвез, къайила хъфизвайди я. И Агъа СтӀалрин Чубарук хъфин тийидай хьана. Сара, Сажидин муаллим, чаз инал чага лугьуз жеда, тек са куь яратмишунра са еке кьадар шейэр авазва аялар патал, бахчада кӀвалахзавай аялар патал, тербиячияр патал. Чун гзаф шейэрикай раханач, но и чун рахай шейэр, гьабур са кьилди кӀватӀал авуна, исятда урусрин Москвада еке ихьтин юцӀу ихьтин картондин чарчел ихьтин шикилрал туькӀуьрна, гьайиф хьи, чаз ахьтин карчияр ихьтин чпи Нариман Шамсудинович хуьн кутадай хиве кьун авунвайди я. Ксар чаз тӀимил ава. Гьадазни мажал жезвач. Иншаллагь, гьабур жагъида, гила чун хквен куь алакъа театрдихъ галаз. Чаз чизвайвал, НуьӀ хала сегьнеламишна лезги театрди. Вуни паб я лугьудай куь тесниф сегьнеламишна. Исятда абуру гвазва Сулейманаз, чи чӀехи Гомераз талукьарнавай Дагъустандин рагъ я СтӀал Сулейман лагьана, гьам исятда гъиле ава. Гьамани шиир къайдада кхьенвай шей я, тушни? Заз икӀ лугьуз кӀанзава, СтӀал Сулейманакай гзаф кхьенвай инсанри, гзаф ктабар кхьенвай, алимри кхьенвайди я. Исятдалай кьилди театр акъудна. Ва икӀ гьадакай поэмаяр, муькуьбур гзаф кхьейбур ава. Гила зун гила и Сулейман бубадикай рахадай арада, за атӀа кандурай жакьвадай хьиз, атӀа шейэр жакьван хъуьруьндач хьи. Гьа, са гаф. Заз чпи зенг авуна, Дербентдиз физ чпи тапшурмишна Алибек стхади, ни директорди, ва кьилин режиссёр Мирзебекова, Сажидин муаллим, чаз Министерство культурыдай тапшуругъ атанва, СтӀал Сулейман дагъустанви яз къалура. Дагъустандикай еке поэма кхьенвайди СтӀал Сулеймана. Дагъустандикай Алкьвадар Гьасан эфендиди, атӀа Дагъустандин тарихдин ктабдилай къецелай, кьвед лагьай ктаб хьанва СтӀал Сулеймана, адан тарих кхьенва чӀаларалди. Ам алимди яз кхьенва. Им шаиррин еке тир поэма ава. Гьелбетда, гила сегьнеламишдайла, са СтӀал Сулейманан Дагъустан поэма кьиле акъатай кар туш кьван, за абуруз меслятна, яни Дагъустандихъ галаз алакъа аваз, гьадан уьмуьрдикайни кхьин. Сифте прозадал кхьиз башламишна, заз ихьтин, зун рази хьанач за ийизвай прозадал. Вучиз лагьайтӀа Сулейманакай манидал лагьана кӀанзавайди я. Эй, Сулейман, жемир верем, ам вучиз хьаначни Керем, Аллагь патал ваз са къелем кхьидай дафтар хьаначни. Сулейман бубади вичин шиирар вири аваздал лагьанвайди я. Сулейманакай рахадайлани, Сулейман бубадикай рахадайлани, аваздал ашкъиламиш хьун паталди за шииррин формада кхьена. Шииррин формада кхьейла, абур алахъна зал, иштиракзавайбур тӀимил хьуй. Пулдихъ алакъалу хьи. За вучиз эхир зи чара атӀана, за сегьнедин кьулухъай ван къведайвал, Сулейман хияллу хьана, мусайибахъ галаз рахунар авуна, кӀвале чай хъвадай вахтунда, гьакӀ вичи атӀа бардиз экъечӀна, вичи акӀурай тарариз, ана билбилди ван хъийила, и вичи атӀа хайиди дерек алакьун тавуна, якӀ тагана кьейи. гьада юзухар чӀугвазва. Гьадан фикирар, фикирар за аватӀа сегьнедикай ван къвезвайбур хьиз, рахазвайбур хьиз жавабар гуз икӀ кхьена. Тахьай дидеди кьена кьуна, я алатдай туш, етимар за гьикӀ хуьда, кьейи буба зун гъана за хьана, зун квез я за хьана лагьана. Мус аквадайвал чаз а театр? Валлагь, исятда гьабур, асили я, единственный, Мирзабегибур чпи зак-тадин кутунабуру. Гьабур исятда кардал кӀвалахзава. И гила къведай сезондиз заз чиз аквада, зулуз. Тушни? Аквада, гьабуруз кӀанзава и СтӀал Сулейманан дараматда ихьтин музейдиз цӀай яна себебда чпи пулни кутун паталди, гьам хуьрера, районра къалурна, гьа пул ягъиз кӀанзава гьабуруз. Гила гьам за зенг авунач мукьвара, чпи гъилевал лагьана кьван, я абур акъваздай туш. Сулейманаз бахш яз чи, им гила за лугьуз жеда, и Сергей Маслов зи дустни, таниш туштӀани, заз гьадан кхьинар бегенмиш, гьадан кьуд цӀар кӀелда за, куь, абур, элкъуьрнавай. Ты театру имя подарил, чтоб талантами блистал Дербент. Здесь народы братские, смотри, отдают признание тебе. Сергей Маслов, СтӀал Сулейман. Чухсагъул. Шарвилидиз кхьенвайди ва гьана. Шарвилидиз кхьенвайди я, гьамани гьелбетда ихьтин хъсан хьиз, ну, завай гьабуруз пис садлагьана авач. Бязи затӀар, на лугьуди, им гьа зи рикӀин хиял хьиз, за гьикӀ гъанватӀа, гьакӀ гъанва. Заз масабурай жагъай туш, инал бязибуру за гана, и вуна вучиз атаначир зи шиир авайди ван са, булух эрекь, чехир вацан, къасабдай за жун гав шазан, вун атунал шад тир хизан, вуна вучиз атаначир. Ирид къажгъан, ирид къулал, биргамадар кьвед суфрад къулал, вун винивай я кьван чӀавал, вуна вучиз атаначир. Акваз вун кьацӀай рухар, им пуд йифа квахьдай хвар, ида за вун тухар, вуна вучиз атаначир. Шаксуз кӀвале кӀан хкатна, захъни сурун фул акатна, къе ахлад дуст гьерекатна, вуна вучиз атаначир. Ибур и урус чӀалалди хъсан авунатӀани, ну, полностью зун охватить ийизвач, ну, заз атӀа Сергей Маслова гьар са цӀар, гьар са цӀар дуьз урус чӀалалди гъиле, зун гьакӀ калдал мягьтел я. Сажидин муаллим, куьне лезгидал кӀелна, за Багьаудин Къазиева урус чӀалал элкъуьрна кӀелда. Гьана аквазва куь вири фикирар, куь вири, абур гьиссер гьина акваз. Са тӀимил кӀелин чна, рикӀел хкин, Багьаудин Къазиев. Я тебе почитал, я тебе угождал, ни тепла не жалел, ни добра. Двое суток тебя понапрасну прождал, почему ты пришёл не вчера? Здесь кипели котлы, здесь шипело вино. Весь аул веселился с утра. Ах, как я тебе рад, но обидно одно, почему ты пришёл не вчера? Мы тебя вспоминали и пили всю ночь. Было мясо и сыр, и икра. Ты, наверное, сейчас и покушать не прочь. Почему ты пришёл не вчера? Лап хъсан, лап куь рикӀяй лагьанвай гафар, абур дуьз перевод авуна. Гьар чӀавуз тукӀвуз гьерер, дустариз гуз ятурар, 99 сефер авуна за хатурар. Тек виш дагьа сеферда ганай лугьуз кӀвал, 99-ни чӀугуна зи къул. Рагьметлу Алирза Саидова заз икӀ лагьана. Чун ацукьнавай са ихьтин чай хъвазвай са чкада, Сажидин муаллим, чарчяй ваъ лагьана. Хуьрелай вуч аватӀа лагь. Адаз чарчяй кӀандачир. Сада хуьре хъуьтӀуьн паталди пул ахъайна. Сада зире хъуьтӀуьн паталди чӀул ахъайна. Квез герек я шуьруь кьуьм яд, тӀимил хьуй, ангул хьуй, дуст аваз хьуй. Ав хьайитӀани сад вичиз яргъа агъул хьуй. За бегьемсуз дустуникай аватзава ина хьана, бегьем дуст заз Польшада ава, Михайло. Бегьем дуст заз Москвада ава. Бегьем дуст дишегьли ятӀани Ташкентда ава. Вот ибуруз дустар лугьуз жеда. ГьакӀ хьайила и халкьдин мисалар, анал риваятрин камар акъуддайлани, амма куь Мегьамед стхади заз куьмек гайиди акъудиз. Гьада, ахпа Мавел типографияда, Махачкъалада. Мавелда хьуна, 1000 штук кьуна за, цӀицакь ратӀанвай и студентар авай чи кӀвализ, инал атана передача авур, гьабур чи кӀвализ атана, заз гьабурукай хъсан ам хьана, гьардаз за тӀварар кхьиз гана. Чпизни заз инавай мисалар, мисал квез за масан жагъидач. Им мисал зи 70 йикъал алаз, рагьметлу Гусаева куьмек гана, ада, им заз Арбен Къардаша акъудайди я. Ахпа ам куь и ктаб заз шииратдин ялавар, ибур редкий ктабар я, ибур тӀимил акъуднавай тир, шииратдин ялаварна, ина ихьтин абур авазва, гила вучда акъудайбур акъудна. Гила вири чан аламаз акъуддач, белки зун мучайла абур, белки къадир хьана акъудин. Сажидин муаллим, куь, гьелбетда, куь алакъаяр артух я, куь гзаф ксариз чида, исятда лугьудайвал, чи сейли кас я куь, Самур вацӀун кьве патани. Заз куь исятда алай вахтунда куь машгъул кӀвалахрикай рахаз кӀанзава, куь сифте сатирик хьиз башламишайди я, ахпа публицистикада, журналистикада, исятда куь тарихдин месэлайрални машгъул я. Исятда куь гъиле авазва СтӀал наме. Гьа и кӀвалахдални акъвазиз. Валлагь, а ктабди заз, ма, мисал авайди я, гъуьрчехъанри, гъуьрчехъ къекъуьникай дерт авач. Пакамлай няна къекъвейтӀани, къуьр гьатна хтайтӀа. И СтӀалрикай вуч ятӀани кхьин патал фадлай зи рикӀе авай тир, ватӀа школада башламишна хтайлани за кӀватӀайди я, школадиз фидалдини за кӀватӀайди я, материалар муькуьбур я. Ну, идакай ктаб арадал тун паталди гзаф заз тади гана, за сифте лезгидалди кхьена завай жедайвал. Ахпа абур урусдал переводдайвал хьана. За гила виридан тӀварар кьадач, заз и переводар авунин карда, гьабурукай гъалатӀар хкудунин карда, гьабур дуьз направление гунин карда. Гзафбур заз куьмек гана, Аллагь рази хьуй виридалай. Зун гьабуруз буржлу я. Гьа са вахтунда, амма исятда, ада и ктаб акъудзавай хьтин чкада издательство акъудун четин я, вучиз лагьайтӀа абуруз исятда план тӀимил хьанва. Гьана акъудиз кӀандайбур зурбабур ава, зун анихъ акатдач. Зун даже заз къвезвай пенсиядихъни са вуч ятӀани акъудиз кӀанзава. Ну, ахпа заз и Нариман Шамсудиновичахъ галаз санал кӀвалах авур Хапалаева Дуруш аваз, гьада гьуьрметдай, гьада акъудда лагьана са пуд сан вилик. Гьа, вун резервда ава, вун резерв, запасной чарх хьиз, машинди хьиз, ятӀа абур ял ахъайзавач. За чарх кутун паталди, гьа запасной яз амукьна. Ахпа цӀи лагьаналда, валлагь, заз регъуьзва лагьаналда, за обещать авурди кьвед-пуд йисуз хьанач лагьана, Аллагь рази хьуй чпелайни, гила абур вири тапарар я, кьисметдал кӀвалах. Исятда ктаб гьина? Редакторди проверка авуна захъ галаз, зун ацукьна, гьамни ацукьна. Дагъустандин издательство, Дагъустандин издательство хузва дагъиди. Ахпа за сенфи зенг хъувуна, гьада дишегьлидиз ва накь авуна за, нисинлай хъфейла, Сажидин муаллимна ктабдал лагьана. За цӀийиз кӀелай редактировать хъувуна, исятда машинисткайрив гва ягъиз, ахпа ана авай шикилар хъсан акъатнавайбур авазва, гьа арада чна ваз буюр хъийида, типографиядиз гун паталди, исятда гьа ктаб Агъа СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин, Вини СтӀалрин хьанвач, гьаник какахьай векьелрини хьанва Кьулан СтӀалрик, чи хуьруьк какахьай ЦӀигърини, Чантаррини, Агъа Къазмаярни хуьр я кьван, ибур за гьатта биринждин, бронзовый векдилай инихъди тарихда, археологический раскопкайра вуч жагъанатӀа, Амриза Шихсаидова заз, профессор, тарихчи, зурба алим, гьада ахтармишна, редактировать авунвай тир. Гила, гьелбетда, адаз чухсагъул лугьузва, зегьмет чӀугуна, гила редактор Муртазалиева хьанва адаз. Исятда ктаб арадал акъатзава. Гьелбетда, пуд хуьруьн жемятдиз а ктаб тӀимил я, завай лугьуз жедач. Гила закай шад хьайибурулай бейкеф хьайибур са пара жеда, вучиз лагьайтӀа виридаз а ктабар акъатзавач. Заз Москвада авай, ата Ленинградда алай Садикиди, Сажидин муаллим, зал ктаб агакьара. ГьакӀ заз ата масабуру, муькуьбуру зенгер ийизва. Ваз хъсан чида хьи, агъада Актауда авазва чи лезги гадайри, абур хтайла, передачаяр хьайила, за гьабуруз и хара ктабар гайиди я, гьанвай чи лезгийриз кӀелун паталди, абуруз тухузни кӀанзава. Хизанар рази хьанач, кифаятна авачиз акурла, гьана рекьер ажуз жедана зун, ва чида хьи, Киевдиз фейи вахтунда, чун 70-далай виниз авазва делегация, гьана фена иштирак авуна, гьана жагъурна за инсанар, гьабурухъ галаз алакъа хуьн паталди, гьана школадихъ галаз, 158-я школадихъ галаз алакъа хуьн, чи аялри гьабуруз, гьа аялри чаз кхьиз, и чкӀидалди чи алакъаяр аваз, Узы дружбы лагьана, за ктаб арадал гъана. Им СтӀал Сулейманан куьчедин сувар авай вахтунда Роза Агахановна чи руководитель тир, зунни Лидия Стальская авай тир ина. Ина чуьхверар, чичер гваз, кьуд ящикар гваз, чуьнгуьрар гваз фейиди я. За гуьгъуьна ахпа и мукьвара туькӀуьр хъувунвай алакъа интернетда, договорар кутӀунна, гьа йиф хьи Украина кьил чӀур хьайи кепекгъуьлуьри чӀурна, зун акъваз хьанва, алакъа авач. Алакъаяр амукьдайди я, абур рикӀе физвай алакъаяр, ма рикӀин алакъаяр я, за чиз абур гьукуматар гьикӀ хьайитӀани, ну, инсанрин арада алакъаяр амукьдайди я, Сажидин муаллим. Ихьтин са куь терефни чаз къейд ийиз кӀанзава, куь гзаф шейэр дишегьлийриз, гьелбетда, дишегьлийрал хьиз, цуькверал хьиз дишегьлийрални ашукь жедай шаир. КӀанивал авачиртӀа шаир жедач лугьуда. Чаз куь и терефни ачухариз кӀанзава, куь гзаф манийриз, шиирриз манияр кхьенва. Куь алакъаяр манидаррихъ галаз, композиторрихъ галаз, куь себеб яз, интернет себеб яз куь гзаф исятда куь алакъаяр за чиз, гьабур чун акъвазин са герен. ИкӀ ийида. Расул Гамзатова рагьметлу вичиз сада лагьана, Кьуьчхуьр Саидан вилер дуьз акъуднавайди лагьана, хандин папариз килигна хъуьруьнарна ма. Ну, гьа са вахтунда Расул Гамзатова кьван Магьмуд Кахабров сад я, вири вичин кӀанивилиз кхьейди я. Расул Гамзатовахъ кьван шиирриз бахшнавай шаирар чахъ авач. Зун тӀвар акъатна, исятда демина, гьи рушаз мани ягъайтӀани, Сажидин мани лугьузва. Зарина. Ва сад лагьана рикӀел къвез. Зарина чи. Гьи мани хьтинни Сажидин тӀвар акъатзава ма, куьз лагьайтӀа, садра тӀвар акъатайла акъатда ма, ам икӀ кӀвалах я. За кхьизвай тир зарафатдин шиир. Гатфар бере жагъуна кӀане кьве хкӀифдин вер хьанайтӀа, куь кикӀун хинкӀарди винел хкарни хьтин сер хьанайтӀа. Папакарни жентӀа пахан жуван кӀвале жув тамада япар жеда им зуьрнедин ван, пагь, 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 ма. Ахпа эхирдай лагьана папа, и гъуьлуь гьисабайла, хъсан тӀвар нахкайна вечервилиз гаф авачир. Вучиз темпел кӀваляйна, гъуьр михьда са саф авачир лагьана. А бет рзабала тутунач ма. Ахпа зун и радиовещаниедиз арабир фейила, ярар-дустар рзабаладихъ галаз, инавай Эльмир лугьудай руша, оператор дишегьлиди, чан Сажидин ман, за сад ма багъиша ма. За чан вах лагьана, за кхьизвайбур ихьтин зарафатдин шиир ваз ахпа хъел къведа, ваъ, ваъ. ГьикӀ ятӀани зи рикӀел акьалтна. Багъда билбил рахаз ширин аваздал, къизилгуьллер къуьрез хьана аяздал, ашкъидин дерт акъатзава даяздал, заз акурди ахвар я жал Эльмира. Жегьил шаир Сажидин кьасухдай, чӀал туькӀуьрна шииратдин язухдай, гуьзел суьрет акваз пекдин яйлухдай, заз акурди ахвар я жал Эльмира. Я, им Халил Халилован гъиле гьатна, заз Халил Халиловаз авай тир Разия лугьудай руш. Гьи йисар я, багъишламиша? Ну, Халил Халилов кьенва. Ва и шиир куьне сифте радиодиз фена, ну, это где-то 70 лагьай йисар. Ва 90, 16 лагьай йисар я, за циве чидач. Руша заз кхьизва чар, Сажидин муаллим, ви шиирда, Эльмирада чи дахди цӀай ахунда. Ахпа гуьгъуьна зун фейила, ида акӀ туькӀуьрнава. Ма вичин хъсан лугьузвай тир. Идалай гуьгъуьниз зун хуьрерин школайриз физ хквезвай тир, ТӀелгьатда са хъсан акьуллу, камаллу кас авай тир, зун гьина акьуллу, камаллу кас аватӀа, ада кьилив Ярагъдал фидай тир, муькуьд фидай тир. Ида гадади, Гиличеван гадади, директор школы я, зун тухвана школадиз. Вун, Сажидин муаллим, кьвед-пуд класс, кьве класс кӀватӀна, са гъвечӀи классар я. Ина туна за гила общий гафар лагьана ман. Ахпа за, чан балаяр, за Шекмир Зарина, Кьасумхуьруьн шар сара, чан зи Кьасумхуьр, ихьтинбуру за Зариндиз манияр кхьенвайди я, муькуьда, Шамудиз, муькуьдиз, амма квез кӀандайди аватӀа лагь, вирида регъуьлерна. Ахпа, ну, хьанач ман, идаз кхьихь, атӀадаз кхьихь, кӀан-кӀан виридаз ва. И перерыв хьана зун Халилан кьил чӀугваз фидай вахтунда, са рушар зун туна кьула, ида заз кхьихь кӀанзава, за акъудна чарче башламишна ибур тӀварар кхьиз. И са руша икьван зи хура, зурзурна зун. Чан Сажидин, буба, заз кхьихь кӀанзава, ви тӀвар вуж я, Лейла я. Акур ама, мус жеда? Пока. Ина зун, гьа, и зун тухузвай шофёрди Халил жагъун тавуна элкъвена хкведайла, чпин дад патав хутахна, амма ТӀелгьатни галаз чи хуьруьз мискӀинда туькӀуьрна арадал гъанайла, заз гьаниз тан дуьаяр авуна, заз чухсагъул лагьана, чкӀан тӀуьна хъувуна хъфейди я. И халудиз лагьана за, динэгьли тир, вавай тилисим таз жедайди яни? Авай тир кьван, ваъ лагьана. Суьгьуьрда таз. За тадан лагьана. На гьикӀ твада? Ина лагьана за, им гьакӀан чар яни, тетраддиз са чар тир ихьтин, амаз мас кхьин тавуна. Им гьакӀан чар яни, эхь. И за зем суьгьуьр твада лагьана. Вун гилийрин ханум ятӀа, Лейла руш, лагьана, ида за на аваз шиир кхьена, ида за кӀелайтӀа, ам вуч мягьтел хьана лагьана. Ахпа и шиир агакьна Халил Халилова, гьам Лейла руш, вун гилийрин ханум ятӀа, Лейла руш, вун багъларин ханум ятӀа лугьуз, ашукь Ширина гада Айдуна язва гьа мани, гьакьван хъсандиз, адакай хъсан мани хьана. А Эльмирази Даниял янавай тир. Ну, а Данияла Даниял Къазиева. Къазиева. Эхиримжи Сажидни кхьей цӀар чирун патал авунач. И Рустам Къарибов. Къарибов авазва, советский, Аллагь рази хьуй. Гьада яна, зи язва, зи тӀварни аваз. Гьайиф хьи, адакай мани яз акъуднач. Ну, зун гзаф чухсагъул лугьуз кӀанзава заз Керим стхадиз. Камилов. Камилов. Ада са хъсан са шиир кхьена, жигьирдиз лагьана, кьилихъ бекме галайди я вуч ятӀа. Адаз и шиир хъсанвиляй зи шиир хъсан, ам зи шиир туш, амма гьа ржадалай шиир я лагьана за. Ахпа идаз цавуз хьайитӀа цӀилер кӀанда. КӀанда. КӀанда лагьана, зегьметар чӀугвадай халкьдин вилер кӀанда, эллер кӀанда, вуч лагьана, а шиирдиз гзаф хъсан мани туькӀуьрна, зун гзаф шад я гьада и кӀвалах авуналди. Гьелбетда, заз гьич авачтӀа 200-далай виниз манияр хьанва, гьич авачтӀа са 15 шиирдиз Кериман Ибрагимова кхьенва, Бажанахъ. Шамова куьне Ван ацалтна далдамдин, чӀагъандин, ваз мехъерар мубарак хьуй, бажанахъ, кӀан пад цавал тийидайдан хачгъандин, буба вак хьуй, бажанахъ, лугьуз, гьабур дад маниз элкъуьрна гьамунва. Ахпа адалай кьисайла, Залина Шамова атана вичин продюсерни галаз кӀвализ, гьанал са шумуд мани адаз гьазурна, адалай гуьгъуьниз Магьачкъаладиз фейи арада абур авуна, гьадаз гьич кас 15 мани гьада туькӀуьрна. ИкӀ зи мани Дилмира Ашурбековадихъ галазни куь куьмек хьана. Дилмира Ашурбекова, гьа кӀварчагъ дишегьли учительницани галаз атайла, и шииратдин сувариз Сулейман бубадин, гьадаз абур гаф ганач ман программада авачиз. Ахпа заз лагьана, бес лагьана, ида лагьана, и шиирар кхьизвайди я. Ахпа килиг, зун хъсан шиирар я. За ваз куьмек ийида, чан руш, лагьана за, къведай са зун кӀан абур я. Ахпа за ида шиирар редактировать авуна, са ктаб акъудна гана заз, амай ктабар за, вуна пул гана акъуд, эхирла пул гудай кас жагъун тавурла, зун ина Магьачкъаладиз фена Дилмира галаз, типография жагъурна, гъуьл урус тир, милицияда авай, дишегьли лезги тир. Гьана за и минетна, им зи руш я лагьана, идаз ужуз къиметдай ктабар акъудиз туна, къе захъ буба руш хьиз, дердигьал ийиз, чи алакъаяр авазва. Сажидин муаллим, чаз чизвайвал, куь гьар юкъуз интернетда авайди я, куь Фейсбукдиз квез, куьн са шумуд куь сайтар ава. Сенфиз куьне, заз чиз, са шумуд шей теснифна, гьабур интернетдани эцигна. Гьабур куь эхиримжи шейэр рикӀел гъин чна. Исятда месэла, исятда чи вилик квай месэла Шарвилидин мярекатдиз гьазур хьун я. Шарвилидин невеяр я, лезгияр лагьана, ихьтин ктабар за тухузва ман. Адалай кьисайла, газетдиз сад-кьве шей акъатайтӀа, мад акъатдач. За лугьун авуна, сара, заз адакай интернетдикай Иран вахкана ман. Яни, ада газетри яб тагайтӀа, интернетда кьабулзава, гьар юкъуз за гьанал кӀантӀ авуна интернетда ахъайна кӀела, шииратдин ким, зарафатдин ким, эдебиятдин ким лугьуз, Шарвилидиз талукьарнавай шиирар гузва гьар няниз им сад. Кьвед лагьайди, гьа месэлаяр къарагъзава лезги чӀалаз талукьарнавай. Жув кӀанзни-такӀанз мажбур жезва гьа чуьруькдик экечӀна къалурун. Гьана даже сада лугьузва хьи, яни билбил лугьумир, перлинт лагь лагьана. Гила хорошо, чна перлинт лагьана хьайитӀа, и жемятар чи хуьре кӀвал-бакӀвал гакъанвала. За адаз лагьана жаваб гана. А Сиражудиндай касди. Шииралди. За адаз жаваб гана. Гьуьрметлу тӀварун стха. Сажидин, Сиражудин тӀварун хьи. ТӀварун стха лагьана за, немецкий тарсар чирайди лагьана за, немецдивай. Бек Василий Ивановичакай чи школада, гьада лугьузва, немец чӀалан кас я, лезги чӀалан кас я. Квез билбил душмандин чӀал яз гадарна пси лугьуз кӀанзаватӀа, лирип лугьуз, пси ва перлинц лугьуз кӀанзаватӀа, а за жемятар лагьана кӀанда, амма Азербайжандилай чаз немсер душманар, чи халкь терг авур, са хейлинбур. А и душмандин чӀала авазвай кас, чи чӀалан кас яз, чна за адаз вуч лугьуда, пси лагь лагьана. Гила икӀ хьайила мажбур жезва чӀалаз талукь месэлаяр аватайла, политикадиз месэлаяр, за даже Эрдогана извинение ганвай тушир, ада самолёт яна парашют авай кьейидалай кьулухъди, ада гила багъишламишун лагьанва. За лагьана за, Путина кӀвачер чуьхуьн тирмаз лагьана за ийимир. Гила гьахьтин политикада гьахьзава заз грязный вещь ятӀани, жуван политик тушани. Ну, мажбур жезва, гьелбетда, за жезмай кьван кьулухъ чӀугвазва. ГьакӀ хьайила и интернет зун куьрелди Петербург окно в Европу тиртӀа, интернет окно в мир хьана заз. ГьакӀ хьайила Америкада авайдахъ галазни, Польшада авайдахъ галазни, Германияда авайдахъ галазни, ада Туркменда авайдахъ галазни, атӀана Ташкентда, Узбекистанда авайдахъ галазни рахадай мумкинвал хьана заз, куьрелди йиф-югъ гьада кӀелиз атӀана вилериз тади гузватӀани, кьил гижи ийизватӀани, зун чара авач, гьадахъ галаз машгъул я. Чухсагъул, Сажидин муаллим, чна квез яргъал уьмуьр тӀалабзава Аллагьдивай, квехъ галаз кӀвалахунал чун шад я, чун квехъ галаз са аямда яшамиш хьунал чна дамахзава. Чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, 80 йис хьанвай жегьил итим къе чахъ галаз инал ацукьна, ам язва чи райондин гьуьрметлу агьалийрикай сад. Ихьтин тӀварни ганва Сажидин муаллимдиз, къуй вичиз яргъал уьмуьрар гурай. Сагърай, Сажидин муаллим. Чан сагърай, яб акалунай квез чан сагърай.